Heˍbrehˇ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 13, kaˉ naˉ ehˉ 7 hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-oˬ. Nawˬ hui ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Yawˇ hui lehˬ, nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui suh htaˇ hk'a gaˬ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui dawˇ nyi leh, yawˇ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ leh te-oˆ. Yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Heˍbrehˇ liꞈ kaˉ naˉ ve 13 maˬ, kaˉ naˉ ehˉ 7 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Yawˇ hui lehˬ, nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui suh htaˇ hk'a gaˬ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui dawˇ nyi leh, yawˇ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ leh te-oˆ. Liꞈ bvuhꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ taˍ chiˇ veu laˇ ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ, Yaˍkoˆ, Iˉcaˆ htaꞈ taˍ leh, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hoˉ te piˇ ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hui ve maˍ piˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na leh, yawˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh, yawˇ hui ve yonˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh henˇ yuˬ leh, nawˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ caˇ leh gu k'awˍ leh te k'ai k'oˆ ve, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ oˇ ve teˇ nyi oˇ ve teˇ co-e htaˇ cawˬ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve Liꞈ hpu taw teˇ taw hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ pon, oˇ htaˇ teˇ co-e ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh, yawˇ hui maˍ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, yawˇ hui te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu k'awˍ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ caˇ leh gu k'awˍ k'ai tuˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ chehˇ taˉ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'awꞈ taˉ laˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ hoˉ lonˉ a caˬ shehˉ puˍ htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ yoˬ naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi, ngaˬ hui ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve chiˇ aꞈ leh maˍ ve sheˆ ve, yawˇ hui kanˉ te ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ cawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ uiˍ ve teˇ hpaˍ k'o, g'aˇ hteꞈ eˍ daꞈ chehˇ ve, maꞈ hpawˇ lo eˍ daꞈ chehˇ ve le, laꞈ hkui laꞈ caˉ hpawˇ lo eˍ daꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ hpawˇ lo eˍ daꞈ chehˇ ve le, nawˬ g'aˇ gaˇ ve ngaˬ g'aˇ gaˇ ve le, hpaˍ shaˍ awˬ liˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ law miˬ law hpawˇ maˇ k'oˆ, taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ hpawˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'aˍ lehˉ lo seˍ hkawˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˍ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ hkehˍ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, teˇ moˍ leh teˇ moˍ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ tuˬ hehnˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, ti caˇ hk'a caˇ ve hpawˇ maˇ k'oˆ, taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ hpawˇ te ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ hkehˍ daꞈ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te ve mawˇ chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hawˇ tuˬ ve htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve le, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hpawˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, phone teˇ g'uiˬ g'a yehˇ chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpawˇ heˍ-eu chehˇ-oˬ le k'oˆ ve chi na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh hk'aˬ hk'e hpawˇ lo k'ai chehˇ-oˬ le k'oˆ k'o, human rights, chaw teˇ g'aˇ ve g'a tuˬ ve yawˇ ve g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ, လူ့အခွင့်အရေး chi ve hpawˇ g'aˇ hteꞈ heuˬ e chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve hk'e ngaˬ hpehꞈ tuˬ ve, ngaˬ te gaˇ ve hk'e ngaˬ te tuˬ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ te daꞈ leh, suhˉ te cawˇ k'o suhˉ te leh, shaˉ naˉ taˆ cawˇ k'o shaˉ naˉ taˆ leh, peuˬ chi ve htaꞈ suhˉ ဥပဒေပြု leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ mvuhˇmiˬ hk'oˆ yehˇ k'ai tuˬ, tawˇ pa k'oˆ k'o, homosexual, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ. Chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e k'oˆ tuˬ ve, oˇ hk'e te tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ sheh k'oˆ ve, ngaˬ awˬ hk'aw lo chi te gaˇ k'o ngaˬ te tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ cawˇ, ngaˬ heuˆ gaˇ k'o ngaˬ heuˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ cawˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi mvuhˇ lawˬ miˬ lawˬ hk'oˆ le, suhˉ jehˬ ve shaˉ naˉ yehˬ awˬ hk'aw lo te leh, heuˆ daꞈ tcuh k'oˆ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ laiˉ peꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Taiwan k'oˆ ve mvuhˇmiˬ, hehˆ paˍ ve awˬ jaˇ hpawˇ lo cawˬ ve le Taiwan mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, chi ve 2019 hk'awꞈ, May ha pa 23 nyi htaˇ, hk'a dehꞈ jehˬ daꞈ leh le, chi suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ jehˬ daꞈ jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e jehˬ cheˆ piˇ a ve awˬ liˇ chi awˬ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, kanˇ paˆ piˇ-oˬ ve. Oˇ ve teˇ nyi htaˇ ceh teˇ pawˆ tiˉ heuˆ daꞈ ve, laꞈ k'awꞈ toˇ heuˆ daꞈ ve awˬ ceh teˇ hpaˍ tawˆ la ve. A ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a maˇ cuˇ te tawˆ a laˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ chi ve teˇ lawn စိန်ခေါ် laˇ chehˇ ve, hkehˍ daꞈ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ lawn hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. A ma pa taw le, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, ngaˬ hui ve a loˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh te tuˬ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui te biˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve te liˇ te hk'aˇ, naˍ baꞈ teˇ, Liꞈ hpu lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hteˇ taiˆ k'oˆ naˉ ma k'oˆ k'o hteˇ taiˆ mawˬ daꞈ leh hkehˍ daꞈ leh a shu g'aˇ maˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, eˍ daꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chi hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ k'ai tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ la ve. Htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui 21 ha hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, 2019 te leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ mehˇ caˆ maˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ leh, oˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaꞈ pa taw leh awˬ lawn shehˆ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ gu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi ngaˬ hui htaꞈ hkehˍ daꞈ laˇ chehˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi naˍ baꞈ teˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˇ leh gu kawꞈ haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e te leh cawˬ la tuˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ law kuiˬ te leh cawˬ la tcuh laˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aˬ htoꞈ ma te leh cawˬ tcuh laˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ cuˇ leh paw tawˆ tcuh laˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ aˬ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e haˉ pui shiˍ hpehꞈ ve Peˍtruˆ awˬ hk'oˆ lo te tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui mehˇ caˆ maˇ cheˆ te leh ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi cawˬ la ve chi, ရာဇဝင် htaꞈ k'awꞈ g'a k'oˆ hk'a biˇ cawˬ naˉ, awˬ lawn lonˉ chi aˬ ma le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ cuˇ leh leuˆ yuˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ cuˇ leh leuˆ yuˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te biˇ taˉ sheˍ ve shaˍsaˍnaꞈ kanˉ htaꞈ k'awꞈ caˇ leh te tuˬ ve dawˇ law kuiˬ teh leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teh taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leuˆ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A pa taw leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ yaꞈ sheh ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpanˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ leuˉ leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'e ve k'o, awˬ hk'e ponˬ laˬ ve 10 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ, yaꞈ nyi g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ jaw chehˇ-oˬ. Hk'a pa taw leh yawˇ hui k'oˆ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi aˬ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ tuˬ loˍ shawˍ laˇ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ tuˬ loˍ shawˍ laˇ ceˇ miˬguiˬ hk'oˆ. Aˬ ma le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ baˬ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ chaw teh taꞈ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ k'oˆ chaw ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve hk'e ngaˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ te gaˇ ve hk'e ngaˬ te tuˬ, awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ la ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Cawˬ chehˇ k'o daꞈ laˇ, maˇ cawˬ k'o daꞈ laˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ na nyi hk'awˇ tawˆ la ve cawˬ ve yoˬ. Hk'a pa taw leh, daꞈ ve hpawˇ lo huˉ nyi leh daꞈ ve hpawˇ lo nyi mawˬ leh awˬ hk'e awˬ hoˉ te chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Loˍ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ hk'e aˬ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hehꞈ hkehˉ chehˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ve a loˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ te tuˬ ve awˬ moˍ tsuhꞈ k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ k'ai tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ caˇ leh te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ caˇ leh cawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'aw lo hk'aˬ suh htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ tcuh laˇ ve, dawˇ law kuiˬ nyiˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ce, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ cawˇ le k'oˆ k'o, awˬ hk'e Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo iˉ shiˍ maˇ caˇ sheˍ htaˇ ve awˬ co-e, oˇ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui ve nehˬ siˉ ve, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ yaˇ ve chaw ceuˬ, a shaꞈ teꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ iˉ shiˍ maˇ caˇ sheˍ htaˇ ve oˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ co-e, oˇ hk'e ve awˬ co-e gaˬ-e tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Dawˇ nyi peuˬ a nyi haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, mawˬ la-oˬ ve, iˉ shiˍ maˇ caˇ sheˍ htaˇ ve Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh iˉ shiˍ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ve Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh peu daꞈ k'ai ve le. Hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ-a htaˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ iˉ shiˍ maˇ caˇ sheˍ htaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ, oˇ hk'e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ yeˬ chehˇ tuˬ, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, iˉ shiˍ maˇ caˇ sheˍ htaˇ, haꞈ lo diˬ jaˇ, venˇbaˆ maˇ cawˬ, leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maˇ cawˬ, leh haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ehˉ hk'e te shawˍ g'a ve, G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ iˉ shiˍ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve tawˆ la ve, yaꞈ taw ve tawˆ la ve, venˇbaˆ ngawˇ ve maˇ daꞈ maˇ kehˬ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ chaw tiˇ pehˍ daꞈ ve awˬ co-e hpehꞈ la ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve chi, venˇbaˆ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, iˉ shiˍ maˇ caˇ sheˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ gaˬ-e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, naˍ baꞈ teˇ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve. Oˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ gu k'awꞈ k'ai tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, venˇbaˆ maˇ te ve, dawˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maˇ cawˬ ve, suhˉ te ve maˇ cawˬ ve, k'oˆ daꞈ yaw daꞈ tuˬ ve maˇ cawˬ ve, kehˬ lehꞈ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh gu k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ chehˇ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkui htaꞈ maˇ g'a hkanˍ caˇ sheˍ ve, yaꞈ sheh k'oˆ ve le, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn maˇ shiˍ sheˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˇ g'a lehꞈ jaw nyi sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn shiˍ la tuˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ lehꞈ jaw g'a tuˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon lehˬ, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve Saˍtanˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ ve kanˉ, chi ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ te hpanˍ taˍ laˇ ve lehˬ, iˉ shiˍ maˇ caˇ sheˍ htaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ caˇ leh k'awꞈ gu k'awꞈ k'ai ve hk'a shuˍ, oˇ hk'e ve maˇ hpehꞈ la sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ lehˬ chi ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˉ lawˉ peuˬ teˇ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ lawn teˇ lawn, yaꞈ nyi ve bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Yaꞈ nyi ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˇ leh, ngaˬ hui ve bon kanˉ htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ cawˇ ve le. Ngaˬ hui ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ leh co ha hpawˇ nyiˇ hpawˇ hpawˇ g'a uiˍ la g'a mvuh la piˇ tuˬ k'oˆ hpehꞈ ve. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha tuˬ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve hk'a shuˍ, co ha hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ, yaꞈ nyi k'o leuˉ leh, oˉ k'oˍ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ ve, g'a hkanˍ peuˬ ve ngaˬ hui Reverend saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma le, ဝိညာဉ်ရေးရာ ဖခင်, co ha hpawˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, co ha hpawˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Hk'a pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ vuiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ meh chi htaꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ngaˬ hui te ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, co ha hpawˇ ve cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ leh, ngaˬ hui k'awꞈ caˇ chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Uiˍ la heh la ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, uiˍ la heh la ve co ha hpawˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ lawn, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ, 21 ha hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui 2019 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, bon kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ lonˉ Doctor Enoch lehˬ, Simon Paw Hk'aˇ ehˍ, yaꞈ nyi 21 ha hk'awꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ loˍ chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ ve yawˇ liꞈ bvuhꞈ ve teˇ lawn cawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 21 ha hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ loˍ ve le k'oˆ k'o, yawˇ nyiˇ lawn htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi a ciˉ k'awꞈ pehˬ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn pui teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi loˍ ve chi hk'aˬ hk'e ve awˬ hoˉ awˬ naˬ le k'oˆ k'o, ပြောင်းလဲမှုကို ဖြစ်ပေါ်စေတဲ့ ခေါင်းဆောင် loˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo te leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa piˇ g'a tuˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a kaoˬ ceh tiˉ te chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ, yaꞈ nyi ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ maˇ suh k'oˆ gaˇ ve, hpehꞈ loꞈ-e te chehˇ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, shinˉ nyi teˇ nyi ponˬ loꞈ-e te chehˇ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ maˇ suh k'oˆ gaˇ ve yoˬ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ maˬ htaꞈ peˬ pa leh teˇ maˬ htaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ te tuˬ ve စိန်ခေါ်မှုကို တုံ့ပြန်နိုင်တဲ့ ခေါင်းဆောင် oˇ hk'e ve loˍ ve yoˬ ceˇ yaꞈ nyi. Oˇ hk'e ve loˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo peˬ pa k'ai ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ. Tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, Saˍkehˇ htaꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi pa k'ai ve lehˬ, Saˍkehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa k'ai ve, mehˆ cuˉ paˍ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ cuˉ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ ve aˬ cheˍ neˍ pa k'ai ve, aˬ htoꞈ ma pa k'ai le, mehˆ mawˬ k'ai ve. Hkiˬ tuꞈ a naˍ kuiˉ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa k'ai ve le, k'awꞈ daꞈ la ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai gaˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ te ve bon kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peˬ pa k'ai piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi bon kanˉ te chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Mehˆ cuˉ ve chaw teˇ g'aˇ geh k'ai leh mehˆ k'awꞈ mawˬ la piˇ tuˬ ve kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ maˬ maˬ ngaˬ hui nyi leh, a cheˍ neˍ teˇ maˬ te leh teˇ maˬ pa k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ chi hk'e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, neˉ hk'aw lehˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo peˬ pa k'ai chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ kanˉ te hk'aˇ k'oˆ ve, ပြောင်းလဲမှုကို ဖြစ်စေတဲ့ ခေါင်းဆောင် hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ, a hpawˇ chaw awˬ htaiˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nehˬ siˉ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve chiˇ aꞈ leh kanˉ te ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui ve ceˇ caˬ awˬ yaˇ htaꞈ nyi ma pa piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ceˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, lehˬ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpawˇ lo vawˆ ciˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, change, peˬ pa k'ai tuˬ awˬ pon g'a hteꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve. Hk'e awˬ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi loˍ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ a ma le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, အစေခံခြင်းစိတ်ဓာတ်, အစေခံခြင်းခေါင်းဆောင်. Awˬ hoˉ teˇ k'o awˬ hoˉ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ hoˉ le? Awˬ hoˉ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a biˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ k'aoˍ awˬ nu ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve, awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˇ paˆ piˇ ve awˬ hoˉ te sheh k'ai ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ chawˇ awˬ chawˇ te leh awˬ hk'e awˬ hoˉ te sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ te ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peˬ maˇ pa leh awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ ciˇ leh a shaꞈ teꞈ leh awˬ hoˉ te k'ai cawˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ ceˬ te ve awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo huˉ leh te k'ai tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hoˉ te chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'o cuˇ yiˍ cawˬ la ve, lehˬ doctor g'a paˍ kaꞈ shaˍ te shaˍ maˇ la ve, lehˬ master g'a paˍ kaꞈ shaˍ te shaˍ maˇ la ve, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ kaꞈ henˇ ve awˬ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ te shaˍ maˇ la ve, lehˬ ngaˬ hui cuˇ yiˍ shaˍ te shaˍ cawˬ leh, shaˍ te leh shaˍ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ Saiˍ moˍ paˍ hk'aˇ e chi awˬ ceˬ te ve awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te. Ngaˬ awˬ hk'e doctor g'a k'awꞈ la leh ngaˬ ve hk'aw ceh tiˉ naꞈ. Ngaˬ awˬ hk'e oˇ kaˬ htaˇ hpehꞈ leh ngaˬ ve hk'aw ceh tiˉ naꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui ve aˉ yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, kanˉ k'oˆ ve chaw awˬ ceˬ te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ leh g'a te k'ai tuˬ ve k'oˆ ve chi, တာဝန်ယူမှု တာဝန်ခံမှု k'oˆ ve chaw teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceˬ te leh chiˇ aꞈ leh kanˉ te ve k'oˆ ve chaw teˇ co e G'uiˬsha awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ hoˉ te ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi kaꞈ ngaˬ hui lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Aˬ miˍ guiˬ hk'oˆ laˬ ve chi awˬ hk'e, shu ngaˬ awˬ pon kanˉ te tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'e shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve yoˬ. Shu awˬ pon awˬ ceˬ te tuˬ laˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ k'ehˆ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha hpehꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ k'ehˆ baˬ ve, jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ k'ehˆ baˬ ve, Yaˇ hpu hpehꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ k'ehˆ baˬ ve, ngaˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e nawˬ kaˬ lo te-a leh yaꞈ nyi ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve chi, nawˬ hui hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ ngaˬ te chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'a shuˍ-ehˍ ngaˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui hk'a shuˍ-ehˍ ngaˬ awˬ ceˬ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui kanˉ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ lonˉ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ leh bon kanˉ te-a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'e Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hiˆ k'awꞈ la ve, ngaˬ awˬ hk'e Hawˬ kaˬ, ngaˬ awˬ hk'e Hpiˇliˇpaˍ, ngaˬ awˬ hk'e paˍ vaˇ hiˆ k'awꞈ la ve, ngaˬ awˬ meuˇ chi tuˬ ngaˬ awˬ taˇ le, hk'aˬ hiˆ k'awꞈ la kaꞈ hiˆ k'awꞈ la, aˬ htoꞈ ma bawehˇ kaꞈ g'a kaꞈ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te tuˬ ve chi aˬ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve awˬ hoˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te ve bon kanˉ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma nehˬ leh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh chi ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Shaˍ lonˉ Saiˍmonˍ paˍ hk'aˇ teˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ-a leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo huˉ yeˬ leh, k'awꞈ caˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai cawˇ ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ lawn pui teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve chi a shu yawˇ awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve htaꞈ te leh, chaw chaw maˇ ve chaw shu awˬ pon dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ htaiˍ. A shu yawˇ awˬ lawn htaꞈ te leh dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ceˇ shu awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve, maˇ hk'oˆ g'a k'oˆ k'o hk'e မိမိရဲ့အတ္တကို ဗဟိုပြုနေပြီး ရပ်တည်နေတဲ့ဘဝမှ အများအတွက် တစ်ပါးသူအတွက် ဗဟိုပြုပြီး အသက်ရှင်တဲ့အသက်တာ A shu yawˇ awˬ lawn ceh tiˉ yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ tuˬ la k'o, ngaˬ aˬ htoꞈ ma caˇ cawˇ ve htaꞈ g'awˇ lawˇ dawˇ nyi ve, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ aˬ htoꞈ ma g'awˇ lawˇ caˇ cawˇ ve le, aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ caˇ cawˇ ve le, lehˬ chi htaꞈ g'awˇ lawˇ dawˇ nyi peuˬ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ te cawˇ ve le, lehˬ chi htaꞈ te leh dawˇ nyi ve, teˇ g'aˇ le le yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ taˍ leh, chi hk'e ve dawˇ nyi leh chi hk'e a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ceh, shu awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na maˇ hk'awˇ k'o, ဆန်းကြယ်မည်သော ခရစ်ယာန်အသက်တာ မိမိရဲ့အတ္တကို ဗဟိုပြုနေတဲ့ဘဝကနေပြီးတော့ တစ်ပါးသူအတွက် အများအတွက် အကျိုးပြုနိုင်တဲ့ အသက်တာအဖြစ်သို့ ဆက်လက်ပြီးတော့ လျှောက်လှမ်းဖို့ရန်အတွက်က ဒါက ဆန်းကြယ်မည်တဲ့ ခရစ်ယာန်အသက်တာမှာ နံပါတ် 1 ဖြစ်ပါတယ်။ Hk'e te leh yaꞈ nyi a shu yawˇ awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve maˇ heˆ-oˬ leh, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve maˇ heˆ-oˬ leh, a shu yawˇ ve Laˇ huˍ awˬ moˍ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve maˇ heˆ-oˬ leh, lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a caˉ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ lehˬ, 2 maˬ ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve a shu yawˇ awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi, shu awˬ lawn kaꞈ te leh hk'a dehꞈ dawˇ nyi k'oˆ a ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 12 te leh g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi ve chaw chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ luˬ maˇ heˆ leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ leh awˬ hk'e a ma k'awꞈ cawˬ sheˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, မိမိရဲ့အသက်တာကိုပဲ စဉ်းစားတဲ့လူက ဘုရားသခင်ရှေ့မှာ လူမိုက်သာသာပဲ ဖြစ်တယ်။ ဘုရားသခင်ရဲ့ ရှေ့တော်မှောက်မှာ ဝိညာဉ်ရေးရာ ဆင်းရဲတဲ့သူ ဖြစ်တယ်။ Co ha hpawˇ haˍ g'awˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ce. A shu yawˇ awˬ lawn ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ lawn htaꞈ te leh dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon chaw ceuˬ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ te leh dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ lawn teˇ lawn, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ပစ္စုပ္ပန်အတွက်ပဲ စဉ်းစားနေတဲ့ ခရစ်ယာန်မဟုတ်ဘဲနဲ့ ထာဝရအတွက်ပါ စဉ်းစားပြီး အသက်ရှင်တဲ့ ခရစ်ယာန်များ ဖြစ်ဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ပစ္စုပ္ပန် k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, miˬguiˬ ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ te leh dawˇ nyi chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ te a leh, oˇ ve htaꞈ te leh dawˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, co co taiˍ taiˍ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ kaˇ ceh tiˉ teˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o a ma le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e co co maˇ yeˬ. Co co maˇ yeˬ. Teˇ hkui neˇ ceh tiˉ mawˬ leh mehˉ k'ai tuˬ ve, nehˬ maˇ awˬ co co chehˇ tuˬ ve chi awˬ teˇ kaˬ lo cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui ve yonˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve mehˆ shiˍ mawˬ la leh mawˬ daꞈ chehˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ leh, yaꞈ daꞈ chehˇ ve maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ co-e ma awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh chehˇ leh teˇ geh ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ lawn lehˬ, hteˇ k'oˆ k'o awˬ hk'e mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ lawn ထာဝရကာလအတွက် lehˬ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh yaꞈ nyi htaˇ kaꞈ taˍ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ce. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e ve k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai cawˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ဆင်ခြင်ဆင်လဲပေးနေတဲ့ အသက်တာမှာ ဘုရားခိုင်းတဲ့အရာကို ကြိုးစားပြီး ဖော်ဆောင်နေတဲ့ ခရစ်ယာန်အသက်တာ Pa sheˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teh taˉ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e coˇ caˇ leh te tuˬ ve awˬ htaiˍ. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ, ngaˬ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ mehˍ, G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e hpehꞈ leh oˇ hk'e hpehꞈ leh k'oˆ leh pa sheˍ chehˇ ve oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ te maˇ g'a taˉ, ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ mehˍ, chi hk'e hpehꞈ leh oˇ hk'e hpehꞈ leh k'oˆ ve pa sheˍ ve htaꞈ te leh, chi ve htaꞈ ngaˬ hui teh taˉ loˬ ce. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh te k'ai veuˬ. Aˬ htoꞈ ma te ceˬ suh laˇ k'o ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ. Ngaˬ awˬ hk'e a shaꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ awˬ hk'e cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hpu baꞈ maˇ cawˬ sheˍ leh, teˇ chi pun teˇ pun te maˇ g'a sheˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ taˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ te maˇ g'a sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hpu maˇ cawˬ sheˍ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ te maˇ g'a sheˍ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve pa sheˍ chehˇ ve chi maˇ laˇ k'o awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve sheˍ. Leh pa sheˍ chehˇ ve, maˇ taˇ sheˍ, maˇ cawˬ sheˍ. A yehˇ te-a ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ, teˇ chi pun teˇ pun a yehˇ te-a, cawˬ htehˇ te-a chi pa sheˍ chehˇ ve chi awˬ yehˇ loˍ leh oˇ ve yehˇ loˍ leh ngaˬ maˇ taˇ sheˍ leh taˇ htehˇ te-a k'oˆ ve, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ k'ai bawˬ laˇ k'o, pa sheˍ ve hk'e naˉ, yaꞈ nyi awˬ chehˇ haꞈ leh k'oˆ ve, oˉ k'oˍ naˬ leh k'oˆ ve, pa sheˍ k'ai ve. Pa sheˍ ve chi ngaˬ hui mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo taˇ tawˆ la piˇ loˬ ceˇ. Yaꞈ nyi uiˍ la heh la ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh teˇ geh te k'ai-a veuˬ k'oˆ ve, chi ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui 21 ha hk'awꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ a shu yawˇ awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve hk'a shuˍ, maˇ awˬ ve chaw maˇ ve awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi-a veuˬ, chaw ceuˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi-a veuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh g'aꞈ yuˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon k'awꞈ gu k'awꞈ-a veuˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui maˇ te gaˇ leh pa sheˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hk'a biˇ cawˬ le. Pa sheˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o yawˇ k'ai piˇ leh awˬ hk'e, te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui te g'awˆ ciˇ leh awˬ hk'e na yuˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ geh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai veuˬ. Ngaˬ hui ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ leh kanˉ te leh ngaˬ hui htaꞈ pehˬ teh taˉ laˇ ve awˬ shinˉ chi ve htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve awˬ shinˉ chi ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ shinˉ, daꞈ ve maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, daꞈ ve yonˍ hk'aˇ, biˇ ve yonˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh teh taˉ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'aꞈ ca leh awˬ hk'e, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ teh-a leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh awˬ hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ gu k'ai-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ ga la piˇ-oˆ le.